Bang, kalau mau ngasih makannya berapa ekor peletnya, Bang? Please dibalas, bukan berapa ekor, mungkin berapa biji ya. Saya setiap hari untuk pagi saya di mix pakai jangkrik ya guys. Kalau malam saya kasih shrimp pelletnya El Barca ya. Bentar gua ini cuma segini ya guys, tiap hari, tapi rutin tiap hari dikasih. Oh, diajak main dulu, terus diajak main, tapi rutin ya setiap hari.